Prezidente Ezekutivu Sanggar Santo António klarifika, dansa Lafatik ne'ebé hatudu iha Estádiu Munisipál Dili, hodi prepara ba jogu CPLP, la'ós maneira dansa kultura, maibé dansa kreativu foun. Públiku kestiona maka'as iha média sosiál kona-ba utilizasaun atributu Lafatik iha dansa ba preparasaun Jogu Desportu CPLP iha Estádiu Munisipál Dili, tanba konsidera dansa ne'e la'ós kultura Timor-Leste nian. Relasiona ho preokupasaun ne'e, Prezidente Ezekutivu Sanggar Santo António esplika, dansa ne'e la'ós dansa kultura ida, maibé hanesan dansa kreativu foun ida, ne'ebé antes ne'e aplika ona durante eventu boot sira ne'ebé liu ona. Tuir Domingos Flaviano Correia Freitas, dansa Lafatik ne'e la'ós buat foun ida ba públiku, maibé hanesan kreativu foun ida, ho sentidu estétika, husi natureza, hodi fó talentu ba kriadór sira. Lafatik ne'e nia la'ós tipu ona dansa kultura. Ema barak mak hanoin, "Oh, Lafatik ne'e kultura, nusá mak tenke tipu?" Lae, nia dansa kreativu foun ida, kreasi baru, kriasaun foun. Tanba ne'e la'ós, ita la'ós ko'alia kontestu kultura ona, ita ko'alia kontestu oinsá mak ita kria buat ida sai di'ak. Ai dala. Tanba ne'e mak iha Lafatik ne'e, oinsá mak tanba ne'e hanesan obra ema ida nian. Iha adegan Lafatik, oke. Dansa hanesan tipu dansa kriasaun foun, ho sentidu estétika, husi natureza, hodi fó talentu mai kriadór, haburas no hafurak di'ak liután, sai obra arte foun ida, iha kriasaun movimentu dansa ne'e rasik. Ita Timor ne'e iha tradisaun barak, tapi ita seidauk uza halo didi'ak halo sai atu halo buat ne'e sai estétika di'ak liután. Ita bele aproveita buat barak sebenarnya. Atu hatudu ba sira, ita Timor tenke kreativu barak para sira, para ita bele aproveita ita-nia rikusoin sira-ne'e. Hodi nune'e ita-nia rikusoin sira, bele ekspor ba liur ka. Se ita mak ida-ne'e, ida-ne'e hela, bele, maibé apakah ho to'o ne'e de'it ona? Maromak fó talentu mai ita, ita halo to'o ne'e, ita hakarak halo liután. Loos ka lae? Agora fó mai ita, oinsá halo ne'e sai folin, halo ne'e sai folin, halo ne'e sai folin. Ne'e kan depende ba ita ema ida-idak nian. Oinsá mak nia kreativu atu halo buat ne'e sai di'ak. Tuir informasaun husi lideransa ezekutivu Sanggar Santo António, dansa Lafatik ne'e hetan fiar husi Komisaun Organizadora ba Jogu Desportivu Eskolár Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. Ema sira ne'ebé mak envolve iha dansa Lafatik ne'e hamutuk 200, ne'ebé maioria estudante husi eskola sira iha kapitál Dili. David Gonçalves, GMN.